Ngone na damay padavara tigo ni kuana singa tambu ni Pentiko na singa tambu ni kena soboragi na alo tambu. Sanga ni ndaura ni kena wamadataki na alo tambu. Ave kemuni. Seve kanda na lewe ni lotu. Na doa mbaletan inda ve aba madalataki kuendu na kai segani adobarawa na nonda baka sama na tamata. Kene karuan da segani raida. Me bakata kana nonda raida mbaka na yalo kai tisu. Dua ya sulu dakdaka mate walilinga na kau beletai rabamati kueso sanggai bulu sanggai tu kita lemai. Yonggo eba madala takatiwotso ni na kena wase tini kava laga mai na tini kava ni tini kono. Wa madala kita langa na wase tini kalima, wa madala na wase tini kono na besuli daga ni chisu. Eba madala takatunga weekend ay dua nandau ni be pakatingui. Indua ka pakatokai na buni kandina. Ken mambala ke pakai lay to balay nandina yo kongo na kay palibutan nandina. Jesu Kristo na alo tabu. Ya ibang madala takatsunga weekend dan doon na ibang madala rambay lebu. Nanda wakasama isinirawa ni tawani kina nakalo. We cannot contain God. Or we cannot comprehend God. Baleta ni kalau lebu sani bayala sinirawa ni ibang madala tagirawa. Nakangasa nga weekend dan menda bakang bauta ni bulati ko nakalo. Bakang bauta ni daw bador sanaka enda sinirawan ni bador na tamata. Ay anak kan tudun minta bakang bauta. Enda bakang bauta talaga ni saganin dua nga na panuwa rani takataki na nakalo elebu na sala rani takataki na nakalo. Kaya na luto pa Kristo na ngunong ko ya bakato nga enda due besu nga na matana na dua na tawelu sinireda raund na ka tuda ke tunda na elefante ola ko ada lepa tara tumbang na pana sini kila na kalebu ni man ya se kameli tara junga na pana ya na re ni kalau enda sini raw ni pamadala takaraw ni bola tambo pamadala tangabe kan tana daga ni kalau lebu na le tolu on tuambao bakatibu tolu sa lu kadewa rusang bulu kabitu na bola pamadala tagiti ko nandua na bola collection of books. Kung ay bola, mamadalata nga nataka-taka ni Kalo. Wala daw bulita na theology, so rara biblical scholars, na pama, tawala nga, merabandi ka pa na bosa. Nisang aliraunin dua na pamamadalata ka po uchi ni Kalo. Singatambong bimbi, singatambong dinday. May ultang para utaki na tambana ni beba lutaki menda wakatara may sumbutikan na kapakasinetikan ta talemanda na dangi ke ng bukawanga ni alotambo kuna ultang para utakabikan kwenda sa nakatakatukina medyo may singatambon din dahil ubesa utang barelay may bango na kinendamundabo ni ultang ni pakasama may unaw kinisangalibon din dahil na utambon daw mabure na besaubo. Mabure na besaubo. Dai ba do ramekalo talagi liu na tamata. No nambula ba kayalo kene song sokolin luto. Kaya mabala kami sa natura na marama na singalibon dai dua me ba do ratsuna alo tambo me ba buna chubekan na besau. Initiate changes, positive changes. Kung na matanggal ibesaw bo, nabesaw na kaya do ba nung tambula? Isa kaniya do nga nabesaw. Medabo ikalaw tala na bula kiliw. Naibaba ko sa lotu. Naibaba ko sa nasenta ni rin. Nalotu ang salen, nalotu ba Kristo? Mendua tala na dabo ikalaw kiliw.
Kemambala ke mga sawo chinanon da madawa ni kena bana numan safar ke nialo tambo do meni kuah kalau kaya ni mendu tale na davu ikala wakiliu. Na alo tambo Holy Spirit ena vos sebagai priu na rua sena ruak kabandeu ta kena vos sebagai Krisme kena imbal na niuma na rua RUAH se ruak ena vos sebagai priu ena kena ibandeu ni vos ya kena vos sebagai Krisme kena imbal na niuma na rua kena niuma e kena imbal na vengu the breath e kena imbal na vangi wind e kena imbal talaga na kau ni kalo the power of God ni ba madalataki na bosa na ruwa se ruwak e kena ibandewa na bosa bakris na niwa me ba madalatanga be kanda na kau wale bungo e baka na vangi tako subikan na Winston sindi bekan darai la kaya adotiko sana kena bimbi cuma na vangi ala mai tarai do buni kau kangan dan darai dan pembale ni bale kina buni kau na breath Kwana ide muna kalaila ya soli sarangagi ng dua na tikina lailay kinang bulan ni tamata may paburu kinatangi ni dur na tangi ay apalata sarangan ng bula kaya katulo na kaukaw ni kalu the power of God, the divine power of God sa kanang bala niya papalat sunatangi nda papalat ko bakilat sungan nda bakilana kaya papalat sunatangi Dasakani ready ko ya. Sabaw ya ni apa pala chuko na yalo ni kalo na bulin tamata. Sani rawalin duwa pa madalata kana kena ya apa pala na yalo ni kalo na bulin tamata. Kanta na nonda vesau mai ka vesau ya ni wana kalo edaka kana altan. Conversion is the work of God. H.E. Dodd 5% Conversion is only 5% of a Christian life. 95% is going on with Christ, moving with Christ. 95%. Sa kalimalan ni baka madalatay ito na baka sa manggoy, baka madalatay ito ko. Isang nirawa ng duwa, kila, sa baka madalatay rawa, nabaka ni kulo ni Altang. Iya baka tiko. Ya baka tiko. Ya baka na bulan ni tamateloma, ya baka tumba. Ya babala na lomo ni ballo tungo. Ya babala na ngaw ni bebalo taki. Ya babala na ngaw ni bunawe. Ya babala na bebon wa kadanga ralo ni kulo. Ere sanga ni raunin duan na pamatal takbo binak. Bida na kalela ka ubiya pamatal takabi kaya antara singale bunin dai. Non dalisun. Iskeli. Adabo sa raida. Sa raida tunggo so na sui sambin tunggo na sui sa raida ni ranta tunggo na sui nambula rawali na sui ranta tunggo kena isang wiskeli kimni nakalo kimuni unikila hindi kilanga rawani mbula sini rawani mbula Oi. Yang ama prophesy sekali. Prophesy. Sanggai prophesy. Sanggai ya babala mantanga nasui. Ya babala mantanga nasui. Saya babala tau mantanga nasui ya sanggai betoro binasui. Betoro binasui. Kan balik wana sui ni gurula sawa sa to sobay me sembawa kina dudul mo ndur me sama kina sampai sema rano sui ya tap tale endondon me durilo mangko na uwa kina lewe iyo bosa
Profesai sa duru sa lao na ua na lewe kina sui kapatokai chiku na sui mama the dry bones. Iyo sangkai lakoya ni na kuli niango merawa ni maroya na suya lewe patiki na ua sangkai main daputuin. Daputu. Dabatal sabo di saan dabatu na kaya waktu kaya doon ng dang-dango pagkatamat. Sekali profesor menang akin mata ni tangi ba asang apa me lang manatangi. Mau na salah ko may kinatangi sanggay yapalat na swingo natangi. Kuan na dangi wind kuan na ibang madalas ni ibang dewa ni boss ko pa madalas tak na boss na ruak ene volta makong. Gaya balat na sui, ya balat na lewe, ya balat na rabe, ya balat na kakitanga ni savuru na kama to kay na idengu kinakanan tang ya. Lesus tale na ibang madalongo kinakanambul na tamata na baktiku. From Genesis chapter 1 and chapter 2. Sandabo ti sambulio ti tuna tamata. Sanggay sangan ni raw liya babala tuna tamata ni sambulio ti. Sanggay tekin turun na kalau kadeng nguba. Kasulia buwan na idemu. Saya babala na tamata. Gua na ibang madala talaga ni pakatigo na kinawasen dua tiginerua. Sa sangan ni pakatako tagi buru-buru sa lalatu asaya babala na yalo ni kalo enandela ni wai. Daw ya bala tanga na wai na natangi. Nangau na ya babala kina na yalo ni kalo dua na kaya bisaw. Dua na bisaw basika. Kau batu rabekan tambe apa bala cunga na yalo ni kalo non tambula merawan dua na bisaw yalo. Nalo tu esele dua nganan tangong wakangan tangong ni tamat. Enangau na nga alikina na zakazaka ni bepa ya bala tin yalo tambu tu bakan dua saratunga na zakazaka ni lo tu esele biti. Tu bando. Kamagakin ng tambula na ngaw na yalo talimekin na yalo tambu endo tali matanggali yalo duriani. Kwa na yalo duriani ya epe utak sarang abandu na binaka kaya ambuli mana pagkatibo na tamat be binasar ali bukan dua tali matanggali yalo basi ka ng bulan ni tamatan. Adam sanggay yabo sarangay tudak Gay kaya nanto ni bala-bala ni pakatibo sanggay tudak saan dua na matay balu lemsar. Di sa durunga na kalaw na yalo tambo ilang bulan ni tamata endo na bisaw. Dondon mendo na bisaw. Na bisaw ya sakani bisaw ni ondabo tungaira. A bisaw ya eraw ni ba tudak kita na tamata eraw talanga ni tosa na tamata kadawi kalau giliw menggarapan na kay binakatan na kulo menggarapan buru-buru ko. Bisa na waka ni singilewon din dahil. Nalotu engan rewa naturang akin marama dorubo ng onel lewa. Ya papalat ko non rembula enadangi di alo tambur. Dalo tu bakar steviti dengan rema naturang na marama dagat tikunan rembulan na yalo tambu. Kalatian na kinawaseli masanggali tuni kinanadaba na buwan yalo tambu. Tikuna lang abal yalo kabikan dan nadaba na kaya to kay chungo na kawale buni durumikan dan yalo tambu. Ninda bawuli ketika na ibola ninda welawai basi kana kaya pagdoro kitioni samisoni cevida peraki virtu talamon ninda welawai apa bala na yalo ni kelun no tumbula erto badora naka erto sani rawa ni badora waktu mata
Sekali membale ke pakai embasi ke nelo tambu ke dava ke nelo tambu non tambula enda na badora sona ka enda rawa enda dausini rawa ni badora e non tambula mata gona tini bibi lotu esele ene kerus ngul konduni sensuri sangan rewa na turanga marama e daga tiko non rambula na kelone lo tambu bedaba metosa tale palegiliu na daga ni lotu bebi tale ne kalau giliu sangani rauta na mai lotu sangani mai rauta na wili bola tambu sangani rauta na lotu ga mai bale endondonu kina lotu wesele ki ira ke sarara era okati mera lotu wesele mera taura nama do tale ne kalau giliu mera tos giliu no robong bauta nei bola tambu bou ena luke ena daga ena kena wase rua saba madala taka weekend endo na iba madala totoka ka koto langsung bena kena iba madala ya me langsung besar na pasang uluga rua tikine pasang uluga rua kina pasang uluga bitu kana itiki bunga ni wase rua ngauna sobra gina lo tambung ela main do na rorongo ya pa vebaru ruko koa wili ka tuko bekanda na iskeli eliu mai na rorongo bakana dhangi pa vebaru ruko koa rorongo bakana dhangi pa vebaru ruko koa ngai yamalat ngoi sini rorongo nga ko sin rorongo gona sini ba parmasa go sin dona roronga ya baba ena loma ni lotu endondonu kina loma ni lotu Wesley lotu pa Kristo me ama bala tsunga na kelou nelo tamu me ve mbuli vau tsunga na kelou bembuli abu nel sabara utin anu kubunaw ni segala bundindai John Wesley sangkai tu nanti ko John Wesley me lago yani bike mundo ne ame nimbuka merarangi ke mundo katare ke mundo ne ame nimbuka merarai na tamata na dava ke wadora na ame minimbuka kinonum dobula ya na kandun dun me avo weekenda menda baktara na elo nikolo me durumi kenda ga tiko bate kenda me abala tikenda me babure ando na bisobo katosa na bubale tosa na mbula tosa na ibaba ko sinilutu tosa na lotu ba Kristo nandua na kele kala wagiliu enda na sangani lustale ne lakolongo enda na singili lustale enda na lako tungani ki wana kolo me ada bani sau tino nonda mbula daba enda ngan reba ena singili bundindai takasambanga ubatur ena singili bundindai se Kongo dolawa na lomu ki wana kelo dolawa na lomu ki wana kelo baktara me daga tsunga na lo ni kelo ni mbula me bagure ni bisau na vesau bo na bisau naka me toso ekiliu na daga ni kelo me ado na mbula me seregi na leo ni panua me ado na bi bangalataki me ado mendal leo ni matin tu ni kelo ena kena sa daga tsunga ena lomanda na lo nikolo na ado nikolo na tamanda kena luvena kena lo tambo